Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл бирӕ спектаклтӕ ӕвӕрд ӕрцыд йӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ абоны онг. Ныртӕккӕ мах фӕуазӕг уыдзыстӕм радон равдыстмӕ, аргъаумӕ. Йӕ кӕсджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ фылдӕр уыдзысты сабитӕ. Павел Морозовы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Домбайгӕды» ирон театры сценӕйыл рауад цымыдисон. Фыццаг уысмӕй дӕр залы уӕвджытӕ бахаудтой артисты хъазты уацары. Гӕды йе рвылбонон царды сфӕлмӕцыд йӕ хицӕутты рӕхыс ныхасӕй. Ӕндӕр ахӕм йӕхимӕ гӕсгӕ стыр проблемӕтӕй ӕмӕ йӕ сӕр айста хъӕдмӕ. Йӕ цард ног хуызы райдайын сфӕнд кӕнгӕйӕ йӕхи домбай фӕхуыдта. Ӕмӕ йын кӕд иуцасдӕр рӕстӕг рауад фӕлывдӕй рацӕуын хъӕды цӕрджытыл, уӕддӕр мӕнг ныхӕстӕй дард нӕ ацыд, рабӕрӕг сты йӕ дӕлгоммӕ митӕ. Бирӕ бӕрцӕй сценӕмӕкӕсӕг сабитӕ уыйбӕрц аныгъуылдысты сӕ цӕстыты разархайды, ӕмӕ-иу цӕрӕгойтӕ искӕмӕ цавӕрдӕр маст куы нхъӕлмӕ каст, уӕд-иу ӕм сӕ тых сӕ бонӕй хъӕр кодтой, цӕмӕй йӕ бахизой фыдбылызӕй. Даю зӕмбай! Гъа! Цалынмӕ спектакль сценӕмӕкӕсджыты тӕрхоны размӕ рахӕссынц, уӕдмӕ йыл фӕцӕуы уӕззау ӕрвылбонон куыст. Алы архайдӕн дӕр дзы вӕййы егъау нысаниуӕг. Декорациты сфӕлдисджытӕн дӕр сӕ ахастӕй сӕ куыстмӕ бирӕ баст у. Домбай гӕдыйы декорациты руаджы хъӕды цард ноджы мидисджындӕр ӕмӕ ирддӕрӕй разынд. Режиссер равзарын байдайы ӕрмӕг. Ус ӕрмӕгыл фыццаг бакусын байдайы режиссер ӕмӕ стӕй йӕхицӕн снысан кӕнын байдайы нывгӕнӕг, ну, дарддӕр ма чи куса, уыдон. Сӕйраг зӕгъджынӕн декорацийы тыххӕй. Ӕрмӕгы сюжетмӕ гӕсгӕ йыл ахъуыды кӕнын байдайын. Се хъомӕджы ӕвдыст сӕ авторӕджы цы зӕгъын фӕндыдис, се эпохаджы цыдӕр хъомӕ равдисон. Стӕй артисттыл дӕр хъомӕлӕг ахъуыды кӕнон, куыд цыныджы исынчундӕр, куыд цӕмӕй стӕриддӕр сценӕйыл байдайы, уыдонӕй иу предмет дӕр нӕ вӕййы просто так хъомау цӕмӕндӕр чего йӕхи нысаниуӕг. Спектаклы режиссер ӕвӕрӕг Хъотайты Сӕрмӕт куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сӕйраг фӕнд уыд, цӕмӕй чысыл сценӕмӕкӕсджытӕ банкъарой, цыфӕнды тыхстдзинады бахаугӕйӕ дӕр сайдӕй хъуыддӕгтӕ аразӕн кӕй нӕй, абон Осомо кӕй раргом уыдзӕнис рӕстдзинад, уый. Студент ма куы уыдтӕн мӕхӕдӕг, уӕдӕй нӕ мастер курсы хъумӕ сӕвӕрдтаид, фӕлӕ хъыгагӕн нын нӕ бантысти. Ӕмӕ йыл бирӕ хъуыды кодтон, мӕхи зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ зӕгъын, мын искуы фадат куы уа, театры куы кусын, уӕд ӕй зӕгъын нӕхи театры сценӕйыл сӕвӕрджынӕн. Уӕлдай мӕ зӕрдӕмӕ уымӕн фӕцыди, ӕмӕ адджыгӕн ахуыр кӕны сывӕллӕтты, цӕмӕй хорз миниуджытӕ сӕхимӕ ӕмбырд кӕной ӕмӕ ӕвзӕр миниуджытӕ сӕ студентты ӕппарой. Зӕгъӕм, бирӕтӕн вӕййы байдӕ, ну, афтӕ зӕгъӕм ӕй, буссорт кӕнынц, хъал сты, ӕмӕ сын сиумӕ аргъ нӕ кӕнынц. Ме куы фесафынц, уӕд фӕсмон фӕкӕнын байдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чысылӕй фӕстӕмӕ, сывӕллонӕй фӕстӕмӕ адӕймаг хъуамӕ ӕмбара, сӕрд цы у, сӕрды куыд хъӕуы сӕрын, хорз миниуӕг цы у, ӕвзӕр миниуӕг цы у, ӕви ӕмӕ йӕ кӕд сывӕллӕттӕ бамбӕрстой ме айстой, уӕд мӕнӕн сӕйраджыдӕр ӕви уыди мӕ хӕс, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ зоной ӕмӕ дих кӕной хорз ӕвзӕрӕй. Уӕхӕдӕг артист куы уаиккат, уӕд кӕй бынат ахъазыдаиккат ацы равдысты? Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ алы аргъауы дӕр фӕстагмӕ фӕуӕлахиз вӕййы хорздзинад. Ӕз мӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн ахъазыдаин арсы роль кӕнӕ та куыдз-пираты роль. Цӕмӕн, уый тыххӕй ӕмӕ уыдоны фӕрцы рабӕрӕг и домбайӕн йӕ гӕды ми. Уыдон баххуыс кодтой. Ӕппӕт хъӕды сырдтӕн ӕмӕ гӕдыйӕн фыццаджы-фыццаг йӕхицӕн, цӕмӕй сырды мидӕг рост ссара. Фӕнды мӕ сӕйраджыдӕр стыр бузныг зӕгъын мӕ командӕ, мӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Махӕй куыд зонӕм, афтӕ аивадӕймаг сырды мидӕг ницы сарадджын и, уӕлдайдӕр та театры. Сабитӕ спектаклы фӕстӕ сӕ хъуыдытӕ не мбӕхстой, кӕцы цӕрӕгой сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, сайын хорз у ӕви раст фӕндагыл нӕ амоны, ӕппӕт уыдӕттӕ дзырдтой Иогутовайы исӕн къордӕн. Уӕ бон хорз, сывӕллӕттӕ! Уӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди аргъау? Дзӕбӕх. Сымахӕн фӕцыд уӕ зӕрдӕмӕ аргъау? Ой. Цы нкъарӕнтӕ дӕм ис? Дӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыди? Ворона. Цӕмӕй? Витыхай мӕ детектив уыди мӕстӕй Витахай. Ацы аргъау дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Ой. Цӕмӕй фӕцыд? Алчидӕр джы дзӕбӕх уыдис, алцыдӕр джы уыдис дзӕбӕх. Иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди руварс. Архайджытӕй чи тынгдӕр фӕцыд уӕ зӕрдӕмӕ? Гӕды. Медведь. Гӕды. Мӕ арс цӕмӕ фӕцыди? Ды дӕр мит бирӕ уарзыс? Цӕмӕн гӕды? Уый тыххӕй ма сайдта, домбай уыди.